Avant de plier nos genoux, écoutons d'abord la voix de Dieu. Car avant que nos lèvres ne s'ouvrent, sa parole parle déjà. Écoutons ce que déclare Jésus dans l'Évangile. « Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix chaque jour et qu'il me suive. » Luc 9, 23. Ces mots sont comme une flèche tirée du ciel. Chacun porte un poids, chacun ouvre une porte vers un mystère plus profond. Alors, nous n'allons pas les lire en surface. Nous allons les traverser partie par partie. Chaque fragment de ce verset sera pour nous une clé, un appel, un chemin. 1. Si quelqu'un veut venir après moi, la nuit est lourde. Le vent balaie les ruelles étroites d'une ville endormie. Entre les ombres, une voix se lève, claire comme l'acier, douce comme l'écho d'une éternité. Si quelqu'un veut venir après moi, arrête-toi et écoute. Ces mots ne sont pas un simple appel. Ils sont une frontière invisible tracée dans le temps, une ligne qui sépare les curieux des disciples, les admirateurs de ceux qui osent marcher derrière le Maître. Tu peux rester au bord du chemin, spectateur des miracles, témoin des guérisons, fasciné par les foules qui acclament. Mais ce n'est pas à toi que s'adresse cette voix. Elle vise le cœur qui tremble, le cœur prêt à franchir le seuil. Si quelqu'un veut venir après moi, dans ce souffle, il n'y a aucune promesse de gloire terrestre, aucune garantie de confort. Seulement une marche derrière des pas ensanglantés, une marche qui mène hors des murs rassurants de ta vie. Regarde autour de toi. La route est étroite, jonchée d'épines. Elle traverse des vallées où le soleil ne brille pas. Elle monte vers des collines battues par les vents et son sommet disparaît dans un ciel sombre. C'est le chemin qu'il trace devant toi. Et la voix continue de résonner. Elle traverse tes défenses. Elle perce tes justifications. Elle brise le silence de ton âme. Si quelqu'un veut venir après moi, pas après une idée, pas après une religion, après lui, la personne vivante, le Christ, le Fils du Dieu éternel. Ce n'est pas un appel collectif, dilué dans la masse. C'est une convocation intime. Elle t'arrache de la foule. Elle fixe ton regard. Elle brûle ton nom dans le feu de son exigence. Et tout à coup, tu comprends que répondre n'est pas anodin. Tu ne pourras plus faire marche arrière, car suivre Jésus, ce n'est pas s'ajouter une couleur spirituelle à la vie que tu mènes déjà. C'est changer de direction, basculer vers une route dont tu ignores la fin mais dont tu connais le guide. L'invitation est là, suspendue dans l'air comme une épée à double tranchant. Viens, après moi, 2, qu'il renonce à lui-même. Renoncer à soi, ce n'est pas déposer un objet dans le sable, c'est déposer ton propre reflet. C'est regarder dans le miroir et accepter que ce visage, avec ses désirs, ses ambitions, ses gloires fragiles, ne soit plus le centre. Renonce à toi-même. Ces mots sont un séisme intérieur. Ils fissurent les murs que tu as construits pour protéger ton confort. Ils renversent les trônes invisibles que tu as dressés dans ton cœur. Ton moi crie, il se débat, il ne veut pas céder. Ton moi veut posséder, contrôler, être vu, être applaudi. Mais la voix du maître ne négocie pas. Elle tranche, elle exige. Renoncer, c'est poser sur l'autel tes rêves les plus chers et attendre que le feu du ciel les consume ou les purifie. Renoncer,
c'est ouvrir les mains quand tout en toi voudrait serrer plus fort. Renoncer, c'est accepter que le plan de Dieu soit plus haut que tes calculs, plus vaste que tes scénarios, plus radical que tes certitudes. Imagine un champ désert, balayé par le vent. Tu tiens une graine, minuscule, précieuse. C'est ta vie. Tu pourrais la garder, protéger, enfermer dans tes poches. Mais elle restera seule, stérile, poussière. Ou tu peux l'enfouir dans la terre froide, invisible, cachée. C'est le renoncement. Ce moment où tu abandonnes la maîtrise, où tu choisis l'obscurité de la foi plutôt que la lumière de ton contrôle. Et là, dans cette mort volontaire, une vie nouvelle germera. Le renoncement n'est pas un deuil amer, mais une naissance secrète. C'est laisser mourir ce qui t'empêche de respirer l'air du ciel. C'est déposer ta fierté pour revêtir l'humilité. C'est briser la chaîne du « je veux » pour embrasser le murmure du « que ta volonté soit faite ». Chaque fibre de ton être résiste. Mais l'esprit souffle, il appelle. Il montre une route où le moi s'efface et où Christ devient tout. Dans ce désert, une voix s'élève. Celui qui perd sa vie à cause de moi la trouvera. 3. Qu'il se charge de sa croix chaque jour. Écoute, le bois grince. Il est lourd, rugueux, chaque écharde morte à peau. Ce n'est pas une croix d'or polie ni une sculpture accrochée à un mur. C'est un fardeau réel, une masse qui s'imprime dans tes épaules, qui ralentit ta marche, qui attire les regards du monde entier. Chaque jour, dit la voix. Pas une fois, pas un souvenir lointain, pas seulement dans les grandes épreuves. Chaque matin, quand tes yeux s'ouvrent, le ciel dépose ce poids invisible sur ton dos. Une croix qui ne t'écrase pas mais qui t'appelle. Une croix qui n'anéantit pas mais qui révèle. Regarde les rues de Jérusalem. La foule crie, certains se moquent, d'autres détournent les yeux. Au centre, un homme chancelle, trébuche, tombe sous le poids du bois. Il saigne, il respire avec peine, mais il avance encore. Ce n'est pas une scène lointaine, c'est le chemin tracé pour ceux qui osent dire oui. Porter ta croix, c'est choisir le chemin de l'incompréhension. Les autres t'accuseront de folie. Ils te diront que tu gâches ta vie. Mais toi, tu sais. Chaque clou, chaque éclat de bois est une proclamation silencieuse. Tu appartiens à celui qui n'a pas reculé. Chaque jour, la croix se manifeste différemment. Un choix à faire quand tout pousse à céder. Un pardon à offrir alors que la blessure brûle encore. Un acte de vérité quand le mensonge serait plus simple. Une main tendue quand tes forces veulent se replier. Et toujours ce bois invisible, dressé sur ton épaule comme une bannière que le monde ne comprend pas. Tu avances, pas après pas, et à travers toi, c'est l'ombre de la croix qui s'étend sur le sol. Elle ne disparaît pas quand la nuit tombe. Elle ne s'allège pas quand tu t'épuises. Mais dans ce fardeau quotidien, une force étrange se révèle. Plus tu portes, plus tu comprends que tu n'es pas seul. Le bois qui pèse devient le bois qui façonne, le bois qui marque, le bois qui grave l'éternité dans ton pas. Chaque jour, une croix. Chaque jour, un choix. Chaque jour, un appel. 4. Et qu'ils me suivent. Écoute la voix qui s'élève, claire comme un tonnerre sur les montagnes, et qu'ils me suivent. Ce n'est pas une option, c'est un ordre qui fend l'air.
pas une suggestion douce, mais une convocation du roi des rois. « Suis-moi », dit le Seigneur, et le monde tremble. Ces deux mots contiennent le poids de l'éternité. Ils ne te demandent pas ton avis, ils te tirent hors de la foule. Ils arrachent tes pieds de la poussière de ton chemin pour les poser dans l'empreinte encore fraîche de ses pas ensanglantés. Regarde le désert. Il n'y a pas de route tracée, seulement une direction. Regarde la mer agitée. Il n'y a pas de pont, seulement ses pas sur les vagues. Regarde la nuit. Aucune torche ne l'éclaire, seulement la flamme de sa présence. Obtira. Suis-moi, et tu comprendras que tu ne marches pas vers une destination terrestre, mais vers un royaume qui ne se voit pas encore. Les prophètes l'ont entendu avant toi. Abraham a quitté sa terre sans savoir où il allait. Moïse a quitté le palais pour errer dans le sable brûlant. Les apôtres ont abandonné leurs filets, leur table de travail, leur sécurité. Une seule voix les a fait se lever. Suis-moi. Mais ce suis-moi n'est pas pour hier seulement. Il traverse le temps. Aujourd'hui encore, il résonne dans ton cœur, là où nul autre ne peut t'entendre. Il ne t'appelle pas à marcher derrière une religion, ni derrière une tradition, mais derrière une personne vivante. Le Christ, l'agneau immolé, le lion de Juda. Et quand tu avances, les mondes se séparent. Tu quittes le royaume de l'ombre pour entrer dans la lumière. Tu quittes la voix des foules pour entendre le murmure du ciel. Chaque pas derrière lui devient un pas contre le courant. Chaque choix de suivre trace une ligne invisible que l'enfer lui-même ne peut effacer. Alors la voix continue, plus forte, plus proche, plus brûlante. Et qu'ils me suivent, non demain, non quand tu seras prêt, non quand la vie t'arrangera. Maintenant. Ces mots résonnent encore, et qu'ils me suivent. Ils traversent le temps, ils frappent à la porte de ton cœur en cet instant. Le chemin est tracé devant toi, la voix de Jésus t'appelle à marcher derrière lui. Alors, n'attends pas. Ne laisse pas ce moment s'échapper comme un souffle perdu dans la nuit. Incline ton cœur, ouvre tes lèvres, et réponds maintenant à celui qui t'invite. Entrons dans la prière. Seigneur Jésus, me voici devant toi, les mains vides, le cœur ouvert. Toi qui as porté le poids du monde sur tes épaules, apprends-moi à porter la croix que tu poses sur les miennes. Brise en moi tout orgueil, toute illusion de contrôle. Arrache mes ambitions qui m'enchaînent et fais tomber les masques derrière lesquels je me cache. Que mon moi se taise pour que ta voix domine. Chaque jour, je veux prendre ma croix. Quand le monde m'appelle à céder, donne-moi la force de rester ferme. Quand l'offense m'écrase, donne-moi un cœur qui pardonne. Quand la peur m'envahit, fais naître en moi le courage de l'obéissance. Seigneur, je veux marcher derrière toi, même si le chemin est étroit. Donne-moi des yeux fixés sur tes pas, même quand la nuit est sombre. Donne-moi des genoux prêts à plier dans la prière, même quand le poids est lourd. Donne-moi des mains ouvertes pour bénir, même quand elles sont blessées. Remplis-moi de ton esprit. Brûle ce qui en moi résiste à ton appel. Fais couler ton eau vive sur mes sécheresses. Fais naître en moi une obéissance joyeuse, une foi qui ne tremble pas, un amour qui ne recule pas. Seigneur, que chaque respiration devienne une offrande, que chaque choix reflète ta lumière, que ma vie entière soit un autel vivant dressé pour toi seul. Aujourd'hui,
je me lève pour dire, pas ma volonté, mais la tienne, pas mon chemin, mais le tien, pas ma gloire, mais ton nom élevé au-dessus de tout. Jésus, toi qui es allé jusqu'à la croix sans reculer, attire-moi derrière toi. Et qu'en portant ma croix chaque jour, je découvre le secret le plus profond. C'est là que commence la vraie vie, la vie qui ne finit pas. Amen.